Nunca me gustó el silencio. En el barril se siente más fuerte, como si las paredes tuvieran vida propia. A veces pienso que la vecindad respira, que los muros viejos se hinchan y se deshinchan como un pecho enfermo, que el suelo late despacito, con el ritmo del corazón de alguien que no quiere seguir viviendo. Esa noche el aire olía raro, como a comida echada a perder y a metal. Había una neblina tan espesa que parecía que se podía morder. Yo estaba sentado dentro de mi barril, abrazando mis rodillas, mirando por la ranura. Todo se veía torcido, como si las cosas no estuvieran bien colocadas en su lugar. Escuché pasos. Lentos. Arrastrados. No supe si eran los de don Ramón o los del señor Barriga. Pero el sonido tenía algo distinto, algo pesado, como si los pies no tocaran bien el suelo, sino que se deslizaran. Me asomé un poco. No había nadie. Solo la neblina metiéndose por debajo de las puertas, como un animal buscando un sitio donde dormir. Pensé en Patty. Ella había llegado unos días antes con su tía Gloria. Todos hablaban de lo bonita que era. Pero a mí no me importaba eso. Lo que me gustaba de ella era su forma de mirar. Tenía los ojos muy abiertos, como si siempre estuviera viendo algo detrás de uno, algo que nadie más podía ver. Cuando me miraba, sentía que me vaciaba por dentro, que todo lo que soy se iba quedando en su mirada, como si me absorbiera poquito a poquito. Esa noche soñé con ella. Estábamos en la vecindad, pero no había nadie más. Solo nosotros y la neblina. Ella estaba parada en medio del patio, y cuando la neblina se movía, parecía que su piel cambiaba de color. A veces blanca, a veces gris, a veces como si fuera de cera derretida. Me decía que la siguiera, aunque su boca no se movía. Y yo la seguía, porque no podía hacer otra cosa. Cuando desperté, todavía sentía su voz dentro de la cabeza. Afuera, la vecindad estaba demasiado callada. No se oían los regaños de doña Florinda, ni los gritos de Kiko, ni las risas de la Chilindrina. Solo un zumbido bajito, como si alguien respirara dentro de las paredes. Salí del barril. El piso estaba húmedo. Dejaba huellas con cada paso. Me acerqué al lavadero y vi algo flotando en el agua. Era una muñeca sin ojos. La reconocí. Era de la Chilindrina. Siempre la llevaba con ella. La tomé, pero estaba muy fría, demasiado. La piel de trapo se deshacía entre mis dedos. Sentí ganas de devolverla al agua, pero algo en mí quería conservarla. La metí dentro de mi camisa. Desde una de las ventanas, me pareció ver a Patty. Su cara pegada al vidrio, muy quieta. No parpadeaba. Me quedé mirándola un rato largo, sin atreverme a moverme. Entonces sonrió, pero no como las otras veces. Su boca se alargó más de lo normal, y la sonrisa le torció toda la cara. Quise gritar, pero no salió ningún sonido. Corrí de vuelta a mi barril. El zumbido seguía ahí, cada vez más fuerte. Lo sentía dentro de los oídos, dentro de la cabeza. Como si alguien susurrara mi nombre en muchas voces diferentes, todas parecidas a la suya. No dormí esa noche. A la mañana siguiente, el profesor Girafales vino a la vecindad. Traía flores para doña Florinda. El señor Barriga también llegó, con su hijo Ñoño, a cobrar la renta. Todo parecía normal otra vez. Casi creí que lo de la noche anterior había sido un sueño. Pero el agua del lavadero seguía negra, y la muñeca ya no estaba donde la había dejado. Patty salió de su casa. Caminaba despacio, descalza, con el cabello mojado como si hubiera estado bajo la lluvia. Se me acercó y se detuvo frente a mí. Me miró. Por un momento todo lo demás desapareció. El ruido, la luz, la gente. Solo su respiración y la mía. Sentí que el corazón me dolía, pero no como cuando uno se asusta o corre. Era distinto. Como si me lo estuvieran apretando desde dentro. Desde ese día, no pude dejar de pensar en ella. La veía en todas partes. En los reflejos del agua, en las sombras, en los rincones del patio. A veces creía oírla reír detrás de mí, aunque cuando volteaba no había nadie. Una tarde me encontró sentado en el barril. Se agachó y me dijo, o quizás solo lo pensé, que el ruido de la vecindad la molestaba, que quería que todo se quedara quieto. Yo también quería eso. Que todo se detuviera. Que no hubiera más gritos ni regaños. Que solo quedáramos ella y yo. Desde entonces empezaron a pasar cosas raras.
El gato de doña Clotilde apareció muerto en el patio, con los ojos abiertos, como si hubiera visto algo horrible antes de morir. Don Ramón dejó de salir de su casa. Decían que estaba enfermo, pero nadie lo había visto en días. Y la neblina volvió. Esta vez no se fue. El agua del lavadero se volvió espesa, como si tuviera aceite o sangre. El olor se hizo insoportable. Pero a mí ya no me importaba. Yo solo miraba a Patty, y ella me miraba a mí. Esa noche, cuando todos se metieron a sus casas, ella vino a buscarme. Traía algo en las manos, algo envuelto en una tela roja. Me lo dio. No pesaba mucho, pero el calor que salía de ahí me quemaba la piel. No quise mirar, pero ella me obligó con la mirada. Adentro había un corazón. No sé de quién era. Ella sonrió. Y en ese momento entendí que el silencio que tanto odiaba estaba llegando. Que pronto, muy pronto, todo se quedaría quieto. Y me gustó. Desde aquella noche, el tiempo empezó a torcerse dentro de la vecindad. El sol ya no se veía igual. Parecía que se quedaba atrapado entre las nubes, y la luz que bajaba tenía un color enfermizo, amarillento, como si el cielo estuviera pudriéndose desde adentro. Los demás trataban de seguir con sus rutinas. Don Ramón salía de vez en cuando, con los ojos hundidos y la piel gris, como si no hubiera dormido en semanas. Doña Florinda limpiaba su puerta una y otra vez, aunque el polvo volvía enseguida, como si la tierra misma respirara suciedad. Kiko no reía. Solo miraba al suelo. Y yo solo pensaba en Patty. Ella me hablaba sin palabras. Cuando estaba cerca, sentía que todo dentro de mí se acomodaba de una forma extraña, como si mis pensamientos se estiraran y mis huesos crujieran despacio, tratando de adaptarse a algo que no comprendía. Una tarde, me llevó al cuarto donde se quedaba con su tía Gloria. El aire allí olía a flores secas y a algo más. Algo rancio. Las paredes tenían manchas oscuras que parecían moverse con la luz. Gloria no estaba. O eso creí. En la cama, debajo de las cobijas, había una forma. No se movía. Quise preguntar, pero la mirada de Patty me obligó a callar. Me tomó la mano y la puso sobre la tela. Lo que había debajo estaba tibio. Y blando. Sentí que algo en mí se rompía. No de miedo, sino de calma. Como si lo que estaba ocurriendo fuera lo correcto, como si todo lo demás hubiera sido el error. Desde entonces, comencé a escuchar el corazón de la vecindad. Sí, el corazón. Late. Bajo el suelo, entre las paredes, detrás de las puertas cerradas. Golpea despacio, con el mismo ritmo que el mío. A veces, cuando todos duermen, me despierto porque el sonido es tan fuerte que hace temblar el barril. Patty dice que el corazón nos habla. Que la vecindad quiere que la limpiemos, que la dejemos tranquila. Que el ruido la enferma. Que cada palabra, cada risa, cada regaño, son cuchillos dentro de su carne vieja. Y entonces entiendo. Empiezo a ver cómo la carne aparece en los muros. Una humedad que late, que palpita. A veces, si paso la mano sobre el yeso, siento algo caliente y blando. Ya no me asusta. Ahora me parece natural. Doña Clotilde fue la primera en notarlo. Dijo que la vecindad estaba maldita. Que el aire estaba contaminado por energías. Ella hablaba con sus frascos y sus gatos que ya no estaban. Se paseaba por el patio rezando en voz alta, pidiendo que todo se purificara. Una noche, la vi asomada al lavadero, hablando sola. Pero el agua estaba tan quieta que reflejaba las estrellas como un espejo. Ella metió la mano y se quedó inmóvil. No la sacó. Me acerqué. El agua temblaba. Y debajo, algo la sostenía. No supe si gritar o no. Pero Patty estaba detrás de mí. Su voz en mi cabeza me dijo que no lo hiciera. Que solo observáramos. El brazo de doña Clotilde se hundió más, y ella empezó a reír, pero su risa no tenía sonido. El agua empezó a cubrirla poco a poco, aunque no se movía. Era como si algo la jalara despacio, sin violencia, con dulzura. Cuando su rostro tocó el agua, el reflejo se rompió. Al día siguiente, el lavadero estaba vacío, y la vecindad olía a jabón y metal. Nadie preguntó por ella. Nadie habló de eso. Yo me sentía más ligero. Como si una parte del ruido hubiera desaparecido. El profesor Girafales vino otra vez, con sus flores. Pero su rostro estaba demacrado. Le temblaban las manos.
Decía que no podía dormir, que oía pasos en las noches, como si alguien caminara sobre su techo. Doña Florinda lo invitó a pasar. Pero las flores se marchitaron antes de entrar a su casa. Se doblaron solas, cayendo como si tuvieran vergüenza. Desde mi barril, los vi desaparecer dentro del cuarto. Y después de eso, el corazón de la vecindad empezó a latir más rápido. Patty se acercó a mí esa noche. Tenía las manos húmedas. Me acarició la cara y dijo, sin decir, que pronto la vecindad quedaría limpia. Que entonces podríamos quedarnos solos, sin que nada nos interrumpiera. Empecé a notar cómo los demás se volvían parte del lugar. Don Ramón apenas salía, y cuando lo hacía, parecía confundido. A veces se quedaba mirando las paredes, como si estuviera escuchando algo dentro. La Chilindrina dejó de llorar. Pero cuando la veía pasar, su sombra no coincidía con su cuerpo. Caminaba un segundo más tarde, arrastrándose detrás de ella como un reflejo cansado. La neblina ya no se iba. Ni de día ni de noche. El aire se sentía pesado, lleno de murmullos que no se entendían. Yo seguía a Patty a todas partes. Su piel parecía brillar en la oscuridad, un brillo débil, como de luna enferma. A veces me pedía que me quedara quieto y cerrara los ojos. Cuando lo hacía, sentía que el suelo bajo mis pies se movía, respiraba, palpitaba conmigo. El corazón de la vecindad nos hablaba cada vez más fuerte. A veces decía mi nombre. A veces decía el suyo. A veces no decía nada, solo golpeaba, lento y profundo, como si esperara. Esa noche escuchamos un golpe. Fuerte. El portón se abrió solo. El señor Barriga había vuelto, otra vez, con Ñoño. Venían por la renta. El eco de sus pasos retumbó en las paredes, y sentí como el corazón de la vecindad se crispaba, como si le doliera. Patty me miró. Y supe que el ruido había vuelto. El silencio tendría que restaurarse. No dije nada. Solo la seguí. El silencio ya no era silencio. Ahora tenía textura. Lo sentía entre los dientes cuando respiraba, áspero y espeso como polvo seco. La vecindad se había vuelto un cuerpo entero, y nosotros estábamos dentro de él, caminando por sus venas viejas, escuchando su corazón. Patty decía que el corazón estaba cansado. Que el ruido lo lastimaba. Que la vecindad no quería más voces. Esa mañana, el señor Barriga tocó la puerta de don Ramón. Nadie contestó. Tocó de nuevo, y el sonido fue tan fuerte que sentí un dolor agudo detrás de los ojos. Patty se cubrió los oídos y me miró con una expresión que entendí sin palabras. No debía seguir haciendo ruido. Salí de mi barril. Todo estaba cubierto por una niebla tan densa que parecía moverse al compás del corazón que sonaba debajo del suelo. El señor Barriga seguía insistiendo, y cada golpe en la puerta hacía vibrar las paredes, como si fueran carne. Cuando se dio vuelta, me vio. Trató de sonreír, pero su rostro se veía tenso, arrugado, como si el miedo lo apretara por dentro. Dijo algo, no recuerdo qué, pero sus palabras salieron deformes, lentas, como si el aire las masticara antes de dejarlas salir. Detrás de él, en la neblina, apareció Patty. Caminaba descalza, y con cada paso, el suelo parecía hundirse apenas. La luz del día no la tocaba. Era como si la oscuridad la prefiriera. El señor Barriga dio un paso atrás. La niebla le cubría las piernas, y parecía costarle moverse. El corazón de la vecindad empezó a latir más rápido. Y entonces el aire se volvió pesado. No recuerdo lo que pasó después con claridad. Solo recuerdo un sonido ahogado, como si algo se hubiera cerrado. Luego silencio. Cuando todo terminó, Patty estaba de pie, y el portón estaba abierto. El señor Barriga y Ñoño ya no estaban. Pero el corazón volvió a latir despacio, tranquilo, satisfecho. Yo sabía lo que significaba. La vecindad estaba más limpia. El ruido se había ido un poco más. Doña Florinda salió más tarde, con los ojos hinchados, buscando al profesor Girafales. Nadie sabía dónde estaba. Decía que había ido a buscar ayuda, pero su voz temblaba. Cada palabra suya era una herida para el aire. El corazón se agitaba cada vez que hablaba. Patty me miró y sonrió apenas. Entendí otra vez. Esa noche la vi sentada en el centro del patio, con el cabello cayéndole sobre los hombros. A su alrededor, la neblina formaba una espiral lenta, como si respirara con ella. Me acerqué. Tenía los ojos cerrados y las manos en el suelo, escuchando.
Ya casi. Susurró sin mover los labios. Solo faltan los que no entienden. El suelo vibró bajo mis pies, como si la vecindad respondiera. El lavadero volvió a llenarse, aunque nadie echó agua. Esta vez, el agua era espesa y opaca, con burbujas que subían desde el fondo, como si algo respirara debajo. El olor era dulce y agrio al mismo tiempo, el olor de algo que ha dejado de ser vivo pero aún no se atreve a morir del todo. Vi a la Chilindrina salir del cuarto de don Ramón. Caminaba despacio, arrastrando su muñeca rota. No hablaba. No reía. Tenía la mirada perdida, y su sombra seguía moviéndose con retraso. La sombra levantó la mano un instante antes que ella, como si no fueran una sola cosa. Me quedé mirándola. Y por un momento, sentí lástima. Pero el corazón latía muy fuerte. Tan fuerte que me dolía el pecho. Esa noche no dormí. Patty tampoco. Nos quedamos en el patio, sentados frente al lavadero, oyendo los latidos. El aire se volvió tibio. La niebla bajó tanto que apenas podíamos vernos. Yo sentía su respiración junto a mí. Y la vecindad respirando con nosotros. Las paredes sudaban. El suelo palpitaba. Todo era un solo cuerpo. De repente, escuchamos un gemido bajo, casi un lamento. Venía del cuarto de doña Florinda. El corazón se aceleró. Las sombras se movieron. Patty se levantó y me tomó la mano. No dijo nada. Pero yo sabía. Sabía que la vecindad le pedía más silencio. Cuando regresamos al patio, el aire olía distinto. Más limpio. Más quieto. La luz del amanecer entró entre las nubes y por un instante pude ver el suelo. Parecía húmedo, como si alguien hubiera llorado sobre él durante horas. El agua del lavadero estaba inmóvil otra vez. Ni una burbuja. Patty sonreía. Yo también. Esa mañana, la Chilindrina se sentó frente al barril y empezó a cantar bajito. Su voz era hueca, monótona, como si no recordara las palabras y solo imitara los sonidos. La miré y sentí algo moverse dentro de mí, algo tibio y blando. No sabía si era el corazón de la vecindad o el mío. Tal vez ya eran el mismo. Ahora casi no quedan ruidos. Solo el viento que pasa lento, como si también tuviera miedo. Solo la respiración del lugar, cada vez más pausada. Patty dice que pronto todo quedará quieto para siempre. Que el corazón descansará. Que después, cuando el silencio sea completo, podremos dormir dentro del cuerpo de la vecindad, para siempre, abrazados, sin miedo. Yo la creo. Porque cuando me mira, el mundo deja de moverse. Y solo queda eso. El latido suave bajo mis pies. La vecindad ya no duerme. Antes había noches y días, pero ahora todo se mezcla en una luz opaca que nunca cambia. Los relojes dejaron de marcar la hora. Las sombras ya no se mueven. Solo el corazón sigue su ritmo, latiendo bajo el suelo, más fuerte que nunca. Yo casi no como. Tampoco tengo hambre. Patty dice que el corazón nos alimenta. Que el aire tiene lo que necesitamos. Y es verdad. Cuando respiro profundo, siento que algo entra en mí, una calidez que me quema por dentro, pero me gusta. Es como si el cuerpo se disolviera poco a poco, hasta volverse parte del aire, parte del lugar. Los cuartos están vacíos. Algunos tienen muebles cubiertos con telas que se mueven aunque no haya viento. Otros están húmedos y tibios, como si alguien hubiera estado respirando adentro. A veces oigo los pasos de la Chilindrina en el pasillo, pero cuando salgo, no hay nadie. Solo su muñeca tirada, con el vestido empapado. La neblina no se va. Nunca se va. Patty y yo dormimos juntos en el patio, bajo el barril. Ya no usamos mantas. El suelo está tibio, y se siente como piel. Ella dice que el corazón está despierto, que ahora nos escucha con claridad. Cuando lo dice, oigo un sonido profundo, un eco, como si desde muy abajo alguien respirara dentro de mi pecho. A veces hablo con el corazón. No con palabras, sino con pensamientos. Me responde. Dice que ya casi no queda ruido. Que falta muy poco. Que pronto descansaremos. Don Ramón ya no sale de su casa. Escucho su voz algunas noches, aunque no sé si sigue vivo. Habla con alguien, o consigo mismo. A veces dice mi nombre, otras dice ella, con un tono cansado, triste. Patty no le contesta. Dice que él no pertenece al silencio. Que su voz es como un cuchillo en la carne. Una mañana fui hasta su puerta. Estaba entreabierta.
Dentro olía a polvo viejo y a humo. En la mesa había un cigarro encendido, pero nadie lo fumaba. Vi su gorra en el suelo. Y en las paredes, manchas húmedas que parecían moverse lentamente, como si trataran de respirar. Me quedé mirando mucho rato. El corazón latía despacio, satisfecho. Cerré la puerta. Desde ese día, la vecindad se volvió más tranquila. El aire más denso. Y la neblina, más espesa. Patty me dijo que lo había hecho bien. Que el corazón estaba contento. Que pronto todo estaría completo. Me tomó la cara entre las manos y me miró muy fijo. Sus ojos no eran como antes. Eran negros, sin fondo. Sentí que me hundía en ellos, como si me tragara algo sin cuerpo. Y dentro, había paz. Los muros empezaron a cambiar. Ya no eran de ladrillo. Tenían una textura rara, como si respiraran conmigo. A veces se oía un murmullo bajo, algo parecido a un suspiro colectivo. El corazón crecía. Se sentía más cerca de la superficie, latiendo justo bajo mis pies. Entonces lo comprendí. La vecindad estaba viva. No como un lugar, sino como un cuerpo. Nosotros éramos su sangre. Patty decía que no todos pueden soportarlo. Que algunos se resisten. Que el silencio no es para cualquiera. Una tarde, escuchamos a la Chilindrina llorar en el lavadero. El corazón se agitó. Patty se levantó sin decir nada. Su sombra se estiraba sobre el suelo como si quisiera abrazarla. Yo no la seguí. Solo oí el llanto, que poco a poco se volvió canto. Después nada. El corazón volvió a su ritmo normal. Ahora quedamos solo nosotros. Y la vecindad. Doña Florinda ya no sale. A veces escucho pasos dentro de su casa, pero son lentos, arrastrados, como si caminar costara trabajo. Patty dice que ya forma parte del silencio. Que todos lo hacen. Y que nosotros somos los guardianes. Cada día la luz se apaga un poco más. A veces creo ver sombras nuevas entre las viejas, figuras que se mueven al borde de mi vista. No sé si son recuerdos o cuerpos. No sé si estoy despierto. A veces sueño con el patio, y cuando abro los ojos, sigo allí. El mismo lugar. El mismo aire espeso. El mismo latido. Patty ya casi no habla. Se sienta frente al lavadero y escucha. Su piel brilla a ratos, como si el corazón la iluminara desde adentro. Yo la miro, y me doy cuenta de que está cambiando. No envejece. Pero tampoco sigue siendo humana. Y sin embargo, la amo. Más de lo que puedo entender. Más de lo que soy capaz de soportar. Una noche me dijo que cuando el silencio sea total, el corazón nos dejará entrar. Que viviremos dentro de él. Que allí no hay ruido, ni hambre, ni dolor. Solo calma. Y que ya casi es hora. Me pidió que cerrara los ojos y escuchara. Lo hice. Y oí el corazón abrirse. No con un sonido, sino con una sensación. Como si el suelo se partiera y me invitara a caer. El aire olía a polvo húmedo y a sueño. El latido retumbaba en mi pecho, mezclándose con el mío. Ya no podía distinguir cuál era cuál. Cuando abrí los ojos, Patty no estaba. Solo el barril. Solo el silencio. Me levanté y caminé hasta el centro del patio. El suelo temblaba bajo mis pies, respirando, latiendo, esperando. El barril estaba vacío. La neblina se movía despacio alrededor, como un velo. Me di cuenta de que el corazón hablaba otra vez. Decía mi nombre. Pero esta vez, no desde abajo. Desde dentro. Y comprendí. Yo era el corazón. El tiempo dejó de tener forma. Ya no sé si pasan días o si todo ocurre en el mismo instante, una y otra vez. El sol no aparece, pero hay una claridad gris que nunca se apaga del todo. Es como si la vecindad estuviera soñando, y nosotros dentro de ese sueño. A veces creo recordar las risas. Las voces. Los gritos. Pero son como ecos lejanos, como si vinieran de un lugar que ya no existe. Cada recuerdo suena distinto, deformado. El de la Chilindrina, por ejemplo, ya no tiene palabras. Solo un gemido suave que se mezcla con el viento. El corazón late cada vez más despacio. Ya no es un golpe fuerte y profundo. Ahora es un murmullo constante, como una respiración inmensa. Cuando me acerco a las paredes, siento el aire moverse detrás, como si el yeso respirara. Si apoyo la mejilla, el muro está tibio. Y a veces escucho voces dentro, susurros que no entiendo del todo, pero que me tranquilizan.
Patty está distinta. Camina con los ojos cerrados, como si ya no necesitara ver. A veces la encuentro tocando las paredes con las manos, moviendo los dedos con delicadeza, como quien acaricia la piel de algo vivo. Su piel también ha cambiado. Ya no tiene el color de antes. Brilla apenas, como si el aire la mantuviera húmeda. No habla mucho. Solo repite una frase. Ya casi no queda ruido. Yo la sigo en silencio. Nos movemos por la vecindad como si fuera un templo. Cada paso que damos parece hundirse un poco en el suelo, como si este nos recibiera. Dentro de las casas hay sombras que parecen dormidas. No se mueven, pero tampoco están quietas. A veces creo ver algo respirar bajo los muebles, o una forma humana detrás de las cortinas. Pero no hay miedo. Solo una calma espesa, inmensa. El lavadero sigue lleno. El agua se ha vuelto tan oscura que parece un espejo roto. A veces creo ver mi rostro reflejado, pero no siempre se parece a mí. Hay días que la cara del reflejo sonríe sola, o parpadea cuando yo no lo hago. Patty dice que es porque ya no soy el mismo. Que el corazón nos está moldeando. Una noche escuché algo nuevo. No el corazón. No el viento. Era un sonido agudo, como un quejido. Venía del portón. Me acerqué. Estaba cerrado, cubierto por la misma humedad que lo recubre todo. Toqué el metal y sentí un pulso débil, como si el portón también tuviera sangre. Del otro lado, oí voces. Risas. Pasos. Eran los de antes. Don Ramón. Kiko. Doña Florinda. Todos hablando, como si el tiempo no hubiera pasado. Por un instante pensé en abrirlo. Pero el corazón latió con fuerza, tan fuerte que me hizo caer al suelo. Patty apareció de la niebla, con los ojos vacíos, y puso su mano sobre mi pecho. El dolor se detuvo. La respiración del muro volvió a su ritmo. El portón dejó de latir. Ellos ya están dentro, dijo ella, aunque su boca no se movió. Ahora falta que tú termines de escucharlo. Esa frase se me quedó clavada en la cabeza. Terminar de escucharlo. No sabía qué significaba, hasta que comprendí que el corazón no estaba debajo del suelo. Estaba dentro de mí. Cada noche lo siento más claro. Ya no hay diferencia entre su ritmo y el mío. Cuando respiro, él respira. Cuando me muevo, él también. A veces me quedo quieto y noto cómo mi piel se estira, cómo el aire entra en los poros. Las paredes respiran conmigo. El patio respira conmigo. Todo se mueve al compás. Patty me mira con ternura. Se sienta frente a mí y apoya su frente en la mía. Puedo oír su corazón. Late igual que el mío. No hay diferencia. Entonces entiendo lo que quiso decir. No somos dos. No somos siquiera personas. Somos partes del mismo cuerpo que crece, que late, que se expande entre los muros viejos. A veces, mientras dormimos, escucho pasos detrás del barril. Voces que repiten mi nombre, pero como si lo aprendieran por primera vez. Oigo a la Chilindrina llamando a su papá, o a Kiko balbuceando algo entre risas rotas. No abro los ojos. Sé que están aquí. Todos están aquí. Solo que ahora son parte del corazón. El aire tiene un olor distinto ahora. No es a podrido ni a moho, sino a tierra recién abierta. Como si todo estuviera renaciendo. Patty dice que pronto dormiremos de verdad. Que el corazón ya casi termina de formarse. Que cuando lo haga, dejaremos de ser nosotros para convertirnos en él. Esta noche será la última. Lo sé porque el latido ha cambiado. Es más lento, más profundo, como si el cuerpo de la vecindad se preparara para descansar. Patty está a mi lado. Tiene los ojos cerrados, y su respiración se mezcla con la mía. El suelo bajo nosotros vibra suavemente, como si nos acunara. El aire se vuelve cálido. La niebla se ilumina desde abajo. Y escucho una voz, una sola, grande, suave, que dice: ahora duerman. Cierro los ojos. Ya no hay miedo. Ni hambre. Ni ruido. Solo el corazón, latiendo despacio, dentro y fuera, arriba y abajo, en todas partes. Y Patty, fundida conmigo, respirando el mismo aire. La vecindad está viva. Y nosotros somos su sueño. No sé cuánto tiempo ha pasado. Tal vez días. Tal vez siglos. Aquí dentro, el tiempo no se mueve. Se disuelve. El corazón ya no late como antes. No hay pulsos fuertes, ni temblores bajo el suelo. Solo una vibración constante, como un suspiro que nunca se acaba.
Es el sonido del descanso. No tengo cuerpo. No lo necesito. A veces creo sentir las manos, o el rostro, pero cuando intento moverlos, descubro que no están. Soy parte del aire. De las paredes. De la humedad que respira. Patty también está aquí. No puedo verla, pero la siento. Su presencia se mezcla con la mía, tan cerca que ya no puedo distinguir dónde termina ella y dónde empiezo yo. Su voz no existe, pero vibra dentro de mí, en cada pensamiento, en cada silencio. A veces escucho risas lejanas, suaves, deformadas por la distancia del recuerdo. Las voces de los que vivieron aquí alguna vez. Don Ramón murmurando entre dientes. La Chilindrina tarareando una canción que ya nadie recuerda. Doña Florinda riñendo en un tono que ahora suena amable. El eco de sus vidas flota dentro del corazón, sin peso, sin propósito. Son parte del silencio. Y yo también. El patio sigue ahí. A veces lo veo, como en un sueño. El barril. El lavadero. El portón cerrado. Todo cubierto por una neblina dorada, tibia, que parece flotar desde dentro del suelo. No hay viento. No hay sombra. Solo luz inmóvil. No hay pasos, ni voces, ni llantos. Solo la respiración del lugar, lenta y profunda. A veces el aire tiembla, como si algo recordara, pero enseguida vuelve a la calma. Y en esa calma, algo se abre. Una especie de conciencia que no es mía, ni de Patty, ni de nadie. Es del lugar. De la vecindad. Lo siento pensar. Lo siento soñar. Sueña con nosotros. Sueña con los días en que aún había ruido, movimiento, risas. Sueña con la lluvia cayendo sobre el patio, con los gritos de los niños, con los regaños y las reconciliaciones. Pero ahora los sueños le pesan. El corazón se ha vuelto lento, cansado. Satisfecho. Somos parte de su sueño. No importa si fuimos reales alguna vez. Ahora somos su memoria. A veces creo escuchar algo más allá de las paredes, del otro lado del portón. Voces nuevas. Ruidos. Risas de niños que no conozco. Como si alguien más hubiera llegado. El corazón no parece notarlo. O quizás sí. Pero no le importa. El silencio es demasiado grande para romperse. Patty me habla dentro de la mente. Dice que no debemos temer. Que si llegan otros, también dormirán. Que el corazón los abrazará con la misma dulzura con que nos abrazó a nosotros. Entonces entiendo. La vecindad no estaba maldita. Estaba viva. Y solo quería descansar. Nosotros fuimos su remedio, su ofrenda, su última respiración antes de dormir. Ya no tengo hambre. Ni frío. Ni tristeza. Solo una paz inmensa, tibia, infinita. El aire vibra con mi pensamiento, y por un instante siento algo parecido a una sonrisa. El silencio no es vacío. Es plenitud. Es el final de todo lo que dolía. Me doy cuenta de que todavía recuerdo mi nombre. El Chavo. Una palabra pequeña, frágil, que casi se rompe al pensarla. No sé qué significa ya. No sé si alguna vez existió un niño con ese nombre. Quizá fue solo una voz dentro del sueño. Un eco de lo que la vecindad imaginó antes de quedarse sola. El corazón late una última vez, profundo, enorme, como un trueno bajo la tierra. Y después, el sonido se apaga. El silencio final no es negro. Es dorado, cálido, lleno de una luz que no duele. Patty está conmigo. Yo estoy con ella. Y ambos somos el corazón. Somos la vecindad. Somos el silencio. No hay final. Solo el sueño que nunca despierta. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te salga.